Kodang asenoki substance abuse indang jembidir, asenoki drugs aser alcohol ana ya dang drugs ta bilemer. Saka ajak nung tetenzük kaka lir, aser tetenzükji kechi süra bangla soft drugs. Soft drugs ji kechi süra bangla tobacco products kechisa lir item ajak ya soft drugs lir. Ta asünung soft drugs jagi temang nung damage agütsübaji drugs aser alcohol-i dang masü saka kanga dang mejungi agütsür. Aser iba nung ya yimya sübatsüji mela melar. Aser iba dang ya gateway to drugs ta ka ajar. Kechiba süra bangla nisung kati tatishitsüka gutka aji nung, pa first ajidangbo tila ka dang ajitsü. Aser tanabuba ajidangji tera timba ajitsü, iba jagi dang jangratem arutsü. Aser lia lia pa ajiba to increase asütsü. Aser asenoki angur nisung karbo packet pura puri tebang nung inoker. Kechiba süra bangla packet pura inokdangji dang pa jangratem to arur. Aser lia liabo joko packet pura to kia pa jangratem to marutsü. Anungji hard drugs-i pa meyiptsü. Hard drugs ji kechisa ta asünung alcohol ya ka lir, alcohol ya drugs family aider, aser kaji pharmaceuticals. Pharmaceuticals ji kechi süra bangla pharmacy nung anguba mozütem, item ya shiranger anepalutsü atema adokba drugs lir, saka iba ya abuse asür. Aser tanabubaji illegal drugs lir. Aser iba illegal drugs ya heroin ama, brown sugar ama, aser sunflower ama, opium ama, aser tanü asüng ganja. Item ajak ya illegal drugs tem lir. Aser drugs ajitsübaji kechi koma tenzüker süra bangla, nisung aikati bilemer, kendang test asüba atemabo kecha problem malia, ni drug addict ka akümtsü ta mebilemer. Saka nisung koika substance abuse disorder nung lir, item ajak ya ken test danger tenzükba dang lir. Aser reasons temji, kechi koda aser tenzüker ta asünung kaji peer pressure. Metemertemi ajungshia chidaktsür. Ya ken chidangba nabo kecha masü odang chiang, odang merangdangang. Aser talisa tebur janutem balaka, ya na mechira bangla lapiago ta asüba. Anungji lapi mekümnüba agi aji tenzükba aika lir. Anungji teburjitem aika drugs chir timtima lir aser teburjitem aika süogo. Aser ano karji company agütsür. Metemer nung, kecha masü ken company agütsütsü ta. Mesüra bangla karbo kanga curious. Iba test ya kechi koma na merangdangner ta asüba curiosity. Iba curiosity yagi chidangtsü aser pa to chiba adoker. Aser iba ya tebur aser tetsür ajak iba nungi hook asütsübaji ana nung dang lir. Aser ano yangi ni tetsür indang ka shiner. Tetsür indangji kodang parnok iba nungi hook sadoktir tebilemtsü kaji, teburbo pa kodang drugs ajitsübaji mungu lir pai aoyatsü, rakzük raknemtsü, mapa tamajung inyaka sendo bendentsü, saka tetsüri teburi inyakba ama meinyaktettsü. Anungji pa atema anasatiba inyaktsübaji temang ayoktsü. Anungji mozü achirtem, tetsür shinokli itemji temang ayokertem aika dang lir. Mozü achiba nungi stage asem lir. Mezüngbubaji test südangba stage. Aser test südanger külen talisa yangi asenoki sunflower indang jembir. Iba sunflower ba yabo ya kanga dang addictive. Very easy to get hooked, na. Anungji ken chidanger, anaben chidanger, asemben chidanger, ken aneneka asemteta chidangbo pa to kenyongi iba tokia alena adoker. Anungji mezüng test südangtsü, aser second stage baji tolerance. Tolerance ji kechi süra bangla, joko pa tanü tejang ka aji, iba toki pa to, he feels so good. Na jangratem to aru. Aser second day aji dang tobo tejang ka toki pa jangra matemtsü. Anungji tejang ana ajitsü. Aserbo tejang asem ajitsü, ta dang increase asütsü. Iba dangji tolerance ta ajar. Aser third stage baji withdrawal syndrome. Withdrawal syndrome ji kechi süra bangla, pa kodang drugs to chidir, achiba to anendir iba mapang nung temang nung complication adok tenzüktsü. Aser iba temang nung complication ji koma adoker süra bangla, tekolak angutsü, teperem ashitsü, temang ashitsü, aser joint pain asütsü, asentsü, aserbo goosebump, asükjang, murungtsü, aser nüptsü ayangtsü, tenük nungi nüksa alutsü, maremteter. Ya withdrawal syndrome ji kanga dang painful. Aser tang koba drugs sunflower ta jembir, iba ba yabo ano tanga drugs dang nungi tamajungtiba lir. Parnok achirtemi ashiba agi, iba drugs ya kodang chir anendir iba mapang nung tenüngla ter tashi yagi anakner mesaker aserbo angur ta shir. Anungji iba ya kanga dang painful. Anungji iba pain ba, iba tim atembajibo, pa koba chemical amshir, iba chemical ya aji nung dang iba pain jibo subside asütsü. Mozü achirtem, mesüra yijimertem, asenok ajaki meteta lir, parnok dang asüngdangdang, melenshiner, memelenshiner ta asünung, melenshiner ta asür, saka mokokteter. Kechiba, parnok ajak ya withdrawal pain baji. Mozü indok dang temang anguba, temang timtemba, iba ya maremtetba agi parnoki memelenshiteter. Anungji, mozü achirtem, yijimertem karibo shiogo. Onok lanua mapang, mesüra bangla onok yijima, mesüra bangla drugs majidang, kari danga, drugs chir iba amai tim atemer, yijimer iba amai tim atemer toktsüdang ta asüba ya ashi nungbo, onoki mechila ta asüba ibaji lir. Mozü achirtem, parnok indang yimya ya, kenyongi dang melenshia adoker. Kechiba asüra bangla parnok mulungjang, parnok odang ajak tebilemtsübaji drugs dang lir ya. Anungji parnok nature ba ya, kenyongi dang melenshia adoker. Example ka, nisung kati ken nung sen 500 achir. Süra bangla pa idak ka nungbo 15,000 chia adoker. Süra bangla nisung kati sen 1000 chira bangla idak ka nungbo 30,000 ji adoksaji. Süra bangla iba senji kechi nungi arutsü? Mapa inyakertem atema kibong iba jagi atsüra alutsü. Aser lanurtem shirnok mapa minyaki lir, na 15,000 ji kechi nungi angutsü? 30,000 ji kechi nungi angutsü? Anungji mozü achirtemi mapa tamajung ka inyakbaji tiyazü. Kechiba asüra bangla mozü angutsü atemaji pai tiyazü jembi tenzüktsü. Aser second ji manipulation. Manipulate asütsü, shiba manipulate asütsü? Pa dang shibai meimer itemji manipulate asütsü. Pa dang meimbaji shiba tsüraburtem lir. Anungji tsüraburtemji manipulate asütsü, mesüzüktsü. Aser lia lia kiyonger, metemertem, yimertem ajak to parnoki ashioktsü, parnoki mapa tamajung inyaktsü. Aser mejungar bangla ano ashiko nisung dena tepsetsü. Kechiba asüra bangla parnok temulungjang, parnok taküm nung tejangraba ajakji drugs ya dang lir. Anungji drugs angutsü atemajibo parnoki kechi inyakner ibaji inyaktsü. Drugs ajiba ajanga takoksa tenet ni asenok dang shiner. Mezüngbubaji personality. Meremba to nisung tesüngmangtsü tajung liasü. Saka kenyongi balaka melenshiogo ja ta asür. Anungji personality ya kenyongi dang tajung nungi tamajungi melentsütsü, number one. Tanabuba nung physical, pa temang nung tashidak, timtem, bendenloktsü. Aser asembuba nung pa career, pa taküm liaotsüba lenmang ajak shibang adoktsü. Tatenshitsü agi studenttem, pa azüngba iba to jangrabangba to anentsü, aser schooling anentsü, college aoba anentsü. Aser ibaji dang masü ano mapa inyakertem balaka, mapa nungi terminate asütsü. Na, aser mapa pa takümji productive masütsü. Aserbo pezübubaji economic. Economy nung kenyongi telungtiba jenjangi anir alutsü. Kibong ajunga atsür alutsü. Aser talisa ni sen atsü lenmang to kanga dang ajima kümtsü ya. Anungji sen to kodanga meri züngtettsü aser sentsü agi dang tsübangtsü. Aser pungububa nung social life. Mezüngbuba tsürabur den tesendaktep raksatsü. Kinunger atianu den tesendaktep raksatsü. Kiyonger den tesendaktep raksatsü. Society den tesendaktep kenyongi raksatsü. Aser society parnok discriminate asütsü. Trokbuba nung, Tsüngrem den tesendaktep raksa adoktsü. Aser tenetbuba nung psychological, iba yabo ni küm 6 küm 7 tajidang, yamaji süogo yamaji disturbance to agi tekolak nung asüngtsü aser iba timtem to agi pa guilt and shame, iba to pa mulungjangi aitsü, aser ano tia makar bangla mental issues, mental health, tekolak dena raksatsü. Anungji tongtibangtibaji lanurtem try masütsüla, mechidangtsüla, test mesüdangtsüla, asüba test asütsüba force baji tangar nungi marutsü saka metemer nungi dang arutsü. Tsürabur dang ka shiner. Tsüraburtem ner chir tera dang suspect sa bilemer bangla, meimbanga to yuma no, iba yabo tashidak ka ko ya. Anungji nai meimbanga yur bangla iba jagi ner kibong ajunga atsüra lutsü. Teyari lenmang koba nung tebushitsü tim lir, yangji teyari bushia anaba longma. Asübaji dang masü, ner kibong jenjang koma lir, iba ja ken jungjunga shisadangang. Kechiba sa bangla drug addiction, alcoholism factor ya karbo kibong environment majungba ajanga lir. Anungji ner kibong environment ji kanga junga ajisütsüla. Tatem nung, yangi arogotem, government departments, civil societies, aser NGOs tem dang ya shiner. Asenok COVID-19 arogo, COVID-19 to emergency liasü. Anungji emergency asü nungji government, churches, na civil societies ajaki rongsen bendena kechi koda aser COVID tashidak nungi kümzüka yutsü ta longjemer inyakogo. Tanü koba substance abuse lir iba ya rampant asen lima nung. Odang mesütodi dang odar ya. Anungji ya emergency ta asenoki bilemtsüla. Aser iba emergency issue ya control asütsü atemaji kanga dang systematic sa respond asütsüla. Aserbo drug addiction, alcoholism indang knowledge ya tejangja agütsüla. Asenoki yamaji meinyakra bangla crime, violence baji asenok jakdang atataka lir. Nagalima, Aolima, kibongtem aser lokti ajak iba agi timtemtsü anungji asenok züba züba malitsü. Aramosütsü, tsüraburtem aramosütsü, lanurtem aramosütsü, arogo aramosütsü, lokti ajak aramosür, longjemer inyakra bangla iba tongpang ya koktettsü. Kanga dang pelar.